na korete robbery with 5 nichi twajite kuiba nkabwata on the act asingitire na mob justice ngakugata tonsungire ngairuchiana mpaka tatonga tebo kurugoro ngano life after death repent your sins before you bury ngaba moyo ri tang nande ngaitwa dia kabere ngaba ngikiago ita mob justice yago mob justice sina bwata on the act abatu bunduki kwa bwate timbo kore tipo ndikende Jones omioro ne chinyimbo chinongo muchiete mpaka mukaibero umuntu gusenga twibeta twagete tugasoa nyumba mwa kaba bana nje musigari bakaburi ibintu bindi bakogenda kumba abakonya bakire litangani boboire batigire ligene geita dio gwako murango litagore tebainderi yakabere bakaritigo omena akanda Tanzania kalenda mariogo akabeka geita kando nabwe kanona agete mbwa tinte shingiringa ite gukwa ngamwako motebie kawe keboko kamonchuaruria manyga sokoro agitinya manyga ria kangaka amanyga nabate power ngoso kujige itari ngaso turunga nanga soko temete ko nkonya karatari konyara gatama etyo engebane kabere mbakwete oyo tiga noyo baite tu na mobjast baite bagaitu padae tarie ke sibachete baite ko oya mai baite ko bakero kani chibunduki baite ko mo pasta kabate tigansabe dia sabe presa na bekarure ka kiranze bagaka na masasi boka abanye bari bara imense oyo ndene ragacha gitu masongabo nero rasetu so yigekyo ekara batamete na bwate tu ngasibichinko ria maboko na maguru ngasingo mutegoro na itetu sana ngiete sana masambata ngasire world news so anona ngamete kana kureka tete ngurichiana ekara bagusungo mutegoro agusungo bagoite ko se bagusaba bakongita ndibati itetu ne kintura ngakwa ekana sungu ngoitu chingori chiricha butoka na gonze nari na chagete gusambiririwe miore bikiriko aje njiterire komune riga bakari gatigaria ibuga